Kumrík sudung appíng gamo odokké akor gam kérarpé garungku odokké sim ngolu gípé émna médung porakpé odokké porak bolo. Ajjo:né function ko soli émda odokké bi kangkolo gídung odokké yampo yumé léngkanyik odokké simko yumé réngam léngkan médung odokké video so réngam skip mapé kalusuka odokké supak bolok gíyebong ngolu 1 minute do supak bolok pípé émna médung odokké réngam video katíla dutoka. Supak odokké 1 minute ot paigolu Patiaka porak. Supak odokké porak lo ajjo:ko gumra ko solildung. Patia porak so odokké supak gumra gélé pura tarmane irpong ké solildung odokké réngam nolum contact ko lékal gíbo. Pura tarmane odokké songla dung tani odokké supak ngoi ajjo purti bisol supak puru ngoi. Supak odokké gumra ké solildung, kapo kangano songap tagla dung, tani odokké takputaran bé nitom sin mala dung. Supak odokké réngam nolum ngo guri guri la tongkan popé, sém supak Patia porak sém, odokké sim singer gíma émda yampo singer gídé gí émda émpila odokké yampo pak réngam nolum pura so léngkanyik odokké sim ajjo réngam nolum video léngkanyik réngam nolum mémíyoka. Odokké supak lé supak sota ang sula dung. Odokké ba gumrak dadai mara odokké gumrak okkai gela hin gumrak dadai rengge odokké atéro pé songkam jona competition soli émda. Odokké réngam nolum appíro supak ngo léngkanam ni. Odokké réngam nolu ketiyao gumragém méyoka songkai sunam odokké gumragém songkai sulépé mé ngolukké pélé langkupé oko kam do kotai rakku yampe réngam nolu réngam nolu ketiyao gumragém sonam ni mitpanyoka réngam nolu. Odokké supak pura ura dung, odokké bang kangru ayah. Odokké pa réngam nolu kangru paham dia mo. Odokké pa mo pa gurijan nam tongkan ke réngam nolu gíku pango. Odokké pa pura competition soli pa réngam nolu katíl dutoka. Mane function do pura Torulota Kutum ké gano ké competition do soli ar tarmane bí gano ké pura bikhe ar karon bí beki singer tu tarmane bí talented singer émna ngolu Mising subung gokda. Odokké ínce porak so minam gokna gerince bulu tettundung bulu. Odokké bulu hi odokké sona réngam nolu yampo mam ro kapai pé. Bé porak soltil duye. Odokké pa atér songkam jara competition o solildung. Odokké hímé réngam nolu asuk latkal nolu gela. Gebo karon simbo singer gíma émda pura réngam nolu manyoka. Yampo singer tayo léngkanyiku. Odokké supak sona party é sotak sundung pura he. Yame party é. Odokké réngam ngo porak lo bipé gínmare, odokké porakém okolégapé ngolu réngam patiagi ngolu Mising réngam okolega patiagi porakém, odokké okolegapé rémbo pati banam pira, okolega mino gol pira, okoi gínma, odokké réngam nolu lédupé, ngo kinné tani lo buli kaisi ku lédupé. Odokké kangkanpé soso solam né sémpé puroskar kokda, odokké puroskar sé ngolukké Misipé aman bina émda. Émpé prize aman émna émpé bungké bida. Édé odokké réngam appé kinda bopé. Odokké réngama DSLR kanné émpé jola jola bu tonggol dung, odokké réngama DSLR beng kamade karon ngo notun YouTuber odokké jetia réngam nolum ngo émpé agbari lagi ro réngam nolum kapang émpé léngkan nai korok lega réngam nolum camera si airé léngkan nama émpé loi ni jola gan koi soldung émpila balame airé léngkan bu etagai odokké réngam nolum léngkan na karon réngam nolum manyoka. Camera sé naima odokké réngama video so kanggu mangum hin nolu unlike bidakum hin ngo manyima karon supak ngo notun okai saro odokké camera mani airé tongga mila réngam nolu unlike bidakum hin manyima na. Odokké minna jale ké takputaran nale gan ko sola dung odokké minna jale ketiyao réngam nolu mitpanyoka. Bike odokké réngama ké genne ko odokké réngam nolu ketiyao minna jale mitpanna gyoka. Odokké Odokké silo video sok prai bhag lubo kuna bong, odokké longko video kídídém sé kangkuma ji kalangka, odokké longko video kídídém simké video sé patukké beli simké video sé aro lubo nama abai are. Odokké sé réngama generator agot ajjon soi daga pak, odokké sé notun pé indung koi lendel generator sé, odokké batten generator, odokké sé by chance current ni mitpé sokki connection no lara kuna hopé. Réngam nolu ngokkum ne luyon tar mane camera sé ngokké aidan ma réngama pila réngam hekui mani ka video hon erai ma réngam kalangka nolu ko pé kumpal do na karon video hon camera he nai ma odokké réngam hekui mani ka. Odokké réngama hémpé ngolu competition patinam sé aidan na hémpé patinam karon ngolukké super dancer ro ngolu hémpé bisara gerang na odokké super ngolukké panak lengkan ora appun dol ennang ko super dancer dok soggung ké bui sembu pa songkai sul gisanai super dancer bolo odokké bui Mumbai bolo bui seat pato, odokké bíkkolo pé thank you bui érémé agbar gíté gamné bíkkolo pé okkai dung. Odokké sé bulukké namgo rui do gate dé, patia hokké kumrík sudung émna lamata odokké rui rui saki apu apu tída, odokké tílu muro kum dé mollata, odokké namgor dé, odokké muro kum so tar mane bulu pora pom na chat chat tar mane bulu tída sodora ho. Odokké pura ulu odokké ami sotang ujula dung, odokké bilang olong so menni karon sumjo sumjo pé réngam nolu hi kapongan pé video kom tobilang kumai sulo du pé bolo somali ma bola. Odokké sé notun pé lemné jontro sé koi lemnam jontro sé aima ipakkang tar mane ipa behe tani ajo moinna dung. Odokké ajo ko udung jurai aima ikang na. Pura aro odokké sotang ujulung karon odokké ngo tu ajo pé réngam nolu video bonai dung olok batten tani solung. Bi olok ngo songguma réngam karon ngoin aipé sona mabora odokké aipé putting ngoin aipé mabora odokké ola songal lima bo. Baisa solo tutup tutup pé gamna merang na. Odokké réngama nolu ukur me camera saikan ma pila oino oino color ki mane ke réngam nolu video lengkan oino oino color ko ola ola ila. Karon camera sé boje aiman na réngam pila réngam itu mane kampe oino oino color mane gela lekhe tani lekhe film tar mane color sé oino oino ba video tongkal karon camera aima. Ere baba eji kam na pela apu color me empe makal bo lene gelle ne. Te color me makal gela pe video topanan video na sebab karon camera ya idan mare mane ko me te ora ko main jula like ko bila apno kaima hin dislike bila hin mani ma. Karon ngoin ajo bela video ko bonai do oro par kam de mani ma. Odokké supak he bulu gate dé dokoting ko ara dé ilu. Ilu oro bi gate hi ajo lengkan nukdung. Odokké yuma gir pak donam tinam solim, odokké longo pak donam tinam solim. Pak dolung odokké arang gal dola na karon ngoin pa pini gel bitam pila olok bangel dagel kuma bong odokké pam pila ho asi ko pak pipe do ajok tinggi ola gi ko na. Odokké réngam nolu yampo pak ayo po lengkan ye ko video hong, odokké réngam nolu hege mani ka, odokké bete pa kama yampo pak singer ge, yampo singer ge to sese ge kima, odokké yampo singer ge odokké réngam nolu ayo yampo lengkan ye, odokké tongo gi ko. Odokké supak ngo gílen na gídung ko, odokké bege ko purti na mito ma na, odokké yampo pak odokké ajo ko purti ye ko. Odokké bege ngoi erba purti na manggo ma karon supak ajo ko ajo la dura pak purti na bege interest biaru na ngo. Odokké empe function ending lo aipe asin je mepora odokké pa gate ke gílen tak kubo. Odokké réngama silok video hi sebo odokké réngama ka pa je like subscribe ko bito.